Adobong maliliit. Adobong baboy. Ayan guys, masarap yan guys. Yung lasa. Tapos Yung adobong maliliit. Ayan. Wala eh. Kasi wala pa naman akong adobo. Kundi ito pa lang, adobong mamoy. Ayan, masarap yan guys. Bili na kayo. Ay. Baboy na masasarap, baboy na maliliit, baboy na masarap. Ayan. Luto-lutuan. Ilang putahe na naman ang lulutuin mo.